Vas-y. On va là ou quoi? L'eau, mais elle. Oui. Kerta, palun ei astu. Kerta, sun muidu need mummud ei tööta varsti. Kerta, ole hea. Lähme nüüd. Kerta, ole hea. Kerta, tule siit kõrvalt. Jälle on jalged täis. Lähme ja siit lume pealt. Lume pealt, Kerta. Kerta, ole ja palun nüüd jälgi teed, eks ole? Ära mängi selle veega, et kõik rohkem. Alu, liigume. Vaatame nüüd võrdle. Aha. Ma ei näinud. No ilma kindata, Laura. No lihtsalt tee niimoodi. Pane niimoodi vee selle. No mitte nii sügavale, vaid. Tõpli, no lähme nüüd. Lipe, lipe, jah. Ärge end astuge sopa sisse jälle, kõrvalt, eks jälle. Ja pole kõrvalt. Küll on kole lugu. Kevad jõudis siia. Mul läks ka pissi jäda. Sul oli vahepeal pissi jäda, või? Jah, kui tuleb lumi, siis mul aga pissi jäda. Kui ei ole nüüd ja ma lähen lumelt ära, siis Laura, ei ole pissada. Ära longi. Laura, sellise tempoga me jõuame sügisel metsast välja. Kõik hüppame või astume üle? Keda hüppa? See oli palutud kukkuda. Tee käed puhteks, Kerta. Kerta, ole hea, lähme palju nüüd. Nii äge, lõhmus! Jaa! Juures on ju maja! Võt siis! Kas hakkab tee otse saama siis või? Jõuamegi see aasta koju tagasi,
hobuseid ja huunte. Oi, kui kole lõmpu. Seitsemes. Juba. No võt. Ja lähme siit välja. Kas me välja saame siit üldse või? Jaa. Vaad, see on sopane. Äkki peab kusagilt... Äkki peab külje pealt minema. Laura, ette vaatle. Ära, Laura, no ise sa räägid. Sul on jalanõud märjad. Kirda ka, palun jälgi, et sa ei kuku. Kerda. Ja siis on nii, et emme kukub hoopis. Emme jäi vaatama ma... Märgi püksi sääri. Midagi emme filmis terve see tee. Mine nüüd kerta, et me jõuame tee peale. Palun. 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 Kirda kene. Ja pole vaja. Läksi. Läksi nüüd. Laura, vaata. Oota, näita, milline soks on. Lähme kodu poole või? Läksin kodu poole.